zako iwe pepani kushia zako. Tambasu, dzina langa ndi Johnny Magalasi aka Joma. The short boy James Mandala. Tikhale limodzi mitu ya nkhani zathu. Adimak ilibe chimanga pamene mudziko muno muli njala ya nyoo. Nkhani zandale. Chipani cha TPP chati anakhumwa adzitolere. Nkhani za masewero. Freedom Haya ndi president watsopano wa famu. Nkhani za nsangulutso. Ngati njira imodzi yokondwerera kuti akwanisa zaka 50 atsimbi makamaka 60 atsimbi phiri aitanisa woyimba wakunja. Tigrin akwatira ku Zambia. Dzedze akwatira. Entertainers of the year yayambiranso. Zanyengo. Amayi awiri apa banja limodzi aphedwa ndi mphezi. Mitu ya nkhani zathu mwasatane. Adimak ilibe chimanga pamene mudziko muno muli njala ya nyoo. Yemwe akugwirizira udindo wamkulu wa bungwe la National Food Reserve Agency NFRA a David Loga wati munkhokwe za dziko lino zikusungira chimanga matani 45,000. Aloga ati komabe chimangachi chokwanira mpaka kufikira February chaka cha mawa. Iwo akuti sopano ndi thandizo la ndalama la World Bank boma lakonzekera kuyitanisa chimanga matani 30,000 kuchokera kunja pofuna kuonjezera chimangachi. Koma mkulu wa bungwe la Adimak Adani Makata ati poti sanagule chimanga chaka chino akudaliranso kupeza chimanga ku bungweli kuti ligulise m'misika yake ya dziko lino. Nkhani ino ndi imeneyi. Pamene tikunena kuti amalawi ochuluka akufa ndi njala, akuvutika ndi njala, akugonera mango. Bungwe limene timalidalira kuti limagulisa chokudya dziko muno la Adimak likufotokoza kuti chaka chino silinagule chimanga china chilichonse. Ndipo akudalira chimanga chimene chili ku bungwe la NFRA kuti nawonso atengeko kumeneko azigulisa anthu guma Adimak. ndiye tikumazifunsa kuti ni nthawi yanji pakuti anthu akuzunzika nkani. Pano anthu ayamba kale kufa ndi njala. Kodi chimangachi chimene chikagulidwe kunjachi ayitanisa nthawi zanji? Pamenepo. Kodi azayitanisa mwezi uti? Pamenepo. Pamene tikuzunzika. Ndiye ife nkhani iyi tisatambasule motheratu. Ife amene akuti imvera tiyapase nawonso mphamvu kuti nkhani zakamazimva iwowo azitengapo gawo ayankhulepo. Ndiye tiyapasire kuti kodi ino utimvera pa nkhani iyi ya Adimak kuti sinagule chimanga chaka chino ilibiretu chimanga koma anthu akuzunzika ndi njala mdziko muno. Mukutipo bwanji mukayimba nkhani iyi. Chipani cha TPP chati anakhumwa azitolere. Munkhani tuzandale zimenezi. Akuluakulu a chipani cha TPP mchigawo chakumwera ati zomwe walankhula mtsogoleri osusa boma nyumba ya malamulo akondwani na khumwa. Pazoti chipani ichi chikufuna kusintha kapena kuchosa anthu omwe akuyenera kukasankha anthu m'maudindo ku msonkhano wake waukulu sizona kamba kuti palibe ganizo lililonse lotere. Akuluakulu amosogozedwa ndi yemwe amusankha kulowa m'malo mwa anakhumwa pa mpandowu wachiwiri kwa president wa DPP mchigawo chakumwera a George Chaponda anena izi pa msonkhano wa atolankhani ku Blantyre poyankhapo pa zomwe anakhumwa ananena lachiwiri ku chipanichi chikufuna kuyika maudindo anthu okhawo omwe akavotere Peter Muthalika koma achaponda sanali okha kumaloko achaponda omwe anali ndi Charles Mchacha, Shadrack na Malomba amene navicha ndi akulu ena a DPP mchigawo chakumwera ati salola kuti anakhumwa azisokoneza mamembala ake kamba kuti chipanichi chikungofuna kusokerera maudindo momwe eni ake anasiya chipani kapena anamwalira. Komabe na Malomba mawu awo anabwerezanso kunena kuti nakhumwa ngati sakufuna kusatira zomwe iwo akuchita mchipanichi atuluke ndipo akuyambisa chipani chawo. Koma nakhumwa lachiwiri anati anthuwa akuyendera mawu oti ndiwolose ndikakutafune pochenjeza anthu okavota. Mbale wanga nkhani iyi tisaname ya yatikwana yatikwana chimene tikuna kuti yatikwana 3 years kapena tikuthamangira 4 years mkangano ku DPP kungotero kuti DPP itangochoka mboma kukungochitika mikangano chimene chikudabwisa kwakukulu nchonena kuti akondwani nakhumwa iyo ndosusa boma ku nyumba ya malamulo akususaso chipani chawo chomwe kuti pamene pazikukhala bwanji. Ndi pamene fati maona kuti ayi omvera athu nkhani yatekera
gawonso chifukwa iwo nkuteka lini maganizo oposa amene tikuganiza ife tangowerenga nkhanizi kukupasirani ino tengapo ni gawo kuti nkhani zimene zinanunso tione mukumanga makomenti anu panopa kuti mukuganiza bwanji tilowetu mugawo limene la nkhani zathu za masewero nkhani za masewero tafotokoza paja kuti Fleetwood Haiya ndi president wa famu wasopano inde takhala nda president amene tinali nawo awota Nyamilandu kwa 19 years ayo agwira ntchito yabwino komanso zoyipa sizinali iyi munthu ndiyokhala ndi zoyipayo izo khazotu iyayi nayenso m'bale wathu uyu Nyauking wapata wachi Tigrin watani wapezatu paja mkazi wakunja international Mutare Mwanza kwa nini ndibanja banja ndi rasmi kizikali kunambika chinkhoswe mpaka apanga ukwati zimayamba choncho banja tulimayamba choncho anthu amatero sakwatirana ango nangasi anthu akuyankhula zambiri ena kunena liya yati banja lawo anguyendera na mmazi amukazikika mmazi mukamuka alibe nthawi yokhala nawo pa mtunda kuti acheze ndi akazi kuchipinda inu zakuchipinda zimakhala zawiri mafuna azizi jambula sobwera koma ngati zili zona kuti Tigrin ndi Mutare Mwanza afuna apange banja tiyamikire ndizona achimwene ajakula sali tukuno akula apita tukunja kodi kuzambia ndikunja zomano ali tukunja tiyamikire kwambiri kuti apanga chisankho chabwino ngati zili choncho wanamva kuti anapita nawo kwa former president andani Abakiri Muluzi amakaonesa apongozi yawo ndapeza uyu inuyo muli ndi experience yochuluka mundiuze kuti uyu ni material di abanja kwa anyamata amuziti ndife anyamata apatawo amakaona nkazi ndife taona kuti tilibe mawu ambiri ngati zili zimene zote afuna kufatirezi ngati zili zona tiyamike koma tifuna tufuse anzathu amene amatimvera ili mukuziwapo chani za Mutare Mwanza ndi uyu Tigrin ndi banja di ife sitiyankhula zambiri ife tiyisiye choncho tiyamike swanzathu tsopano MBC Malawi Broadcasting Station corporation pobweresatu entertainers of the year kwa zaka zochuluka program imene itaiwalika imene matukula ndi kuvumbulusa aluso osiyana aibwezeresa ano yabwereranso tiyamike ayika makategori osiyana ndiye omveratu tikupempheni kuti iniyo muliziko muno mukuziwa mmene zikukhalira makategori onse mukuziwa ngati kuli kofunika kuvota votani kaya makonda za mipira votani makonda alakatuli aliko amasewero votani oyimba aliko alakatuli aliko pafupifupi magawo onse amene inu mumakonda ngakhale so atola nkhani osiyana nawonso ndithu alipo azisuzo ali kumeneko ali kumeneko ndithu nthawi yanu yoti muvote ife pamenepo sitiyankhula zambiri zonse tikuzisiya m'manja mwanu momo kuti inuyo Amalawi ndi amene mupitirize kuvota amene timumamvera programu imeneyi zanyengo sopano tisirize kwambiri amayi awiri abanja limodzi aphedwa ndi mphenzi ku Nchewu. Amayi awiri abanja limodzi afa ndipo ana awo awiri avulala mphenzi itawawomba muzi wa Kaiya dera la Inkosi Ganya mboma la Nchewu. Nyakwawa Kaiya yati anayiwa akumana ndi ngozi dzulo masana atabisala malo ena panja pa nyumba yawo kusatira mvula yomwe imagwa muziwo. Mfumu yati ana ovulala akulandira thandizo la mankhwala ku chipatala cha ching'ono cha Shepivale mderalo. Pakadali pano mneneri wa polisi ya Nchewu a Jacob Kembo wati zosatira za chipatala zaonesa kuti amayi awiriwo omwe ndi a Tiamike Gabriel komanso Erika Kaiya afa kamba kamphenzi.
nkhani yomvesa chisoni kwambiri nkhani yomvesa chisoni kwambiri zosakhala bwino panopa sitikanakhala soti kumakamba nkhani imeneyi chifukwa malangizo akhala kubwera kwambiri nthawi ndi nthawi. anzathu azanyengo amatiyankhula bwino amatiyankhula kuti ngati taona mvula tiyeni tibisale malo abwino ngati mkati mwa nyumba mkati mwa galimoto koma tisabisale pansi pa mtengo. ayi tisakhale pakhonde pamene mvula ikuvuma chifukwa mvula ndi yabwino komanso pena ngati sititenga bwino imatibweresera ngozi zosiyanasiyana kuphatikizapo izi za mphenzi. monga zafotokozedwa kuti panali amayi ndi ana chachizukira azimayi amwalira ana asala amasiye. nkhani yomvesa chisoni kwambiri. nkhani yomvesa chisoni. izizi tiyenera kuti anthu ife tiyenera kusintha tizimvera ndithu malangizo onse amene timauzidwa. ndichoncho iyayi malingana ndi nthawi tingowakumbutsa anthu mitu ya nkhani zikuluzikulu zimene tinali nazo msiku la lero. adimaki ilibe chimanga pamene mudziko muno muli njala ya nyoo. chipani cha DPP chati anakhumwa azitolere pa nkhani za ndaletu pamene panabwera imene mu nkhani zathu za masewero. president wa Sopano Fred Haiya wafamu mu nkhani za msangulutso ngati njira imodzi yokondwerera kuti akwanitsa zaka 6 zako iwe pepani kusiya zako